Hola chicos y chicas de YouTube, hoy les traigo un video súper rapidísimo, nada más de información, para decirles que ya llegué a mi casa y esto está poniéndose muy feo, ya se está empañando, ya se está oscureciendo y por cierto se me ven muy negros mis ojos porque canté con la América en la noche en el grito y hoy en la mañana, que es el 15, y miren para esa lluvia. Ahorita no está fea porque apenas está como que, ¿cómo les diré? Como que empezando, pero me traje la moto y les voy a subir ese video y nos vemos en la próxima, chicos. Gracias a Diosito porque no nos agarró esta lluvia. Y bye. Esto nada más era para informarles que llegamos a salvo, ¿ok? Bye.